En cette aube nouvelle qui se lève sur le monde, nous nous rassemblons dans le sanctuaire silencieux de nos cœurs. Les premières lueurs du jour perçant doucement l'obscurité de la nuit. Elles nous invitent à un moment de recueillement et de communion sacrée. Laissons derrière nous le poids des soucis d'hier et les angoisses de demain. Entrons avec humilité dans cet espace de prière. Un espace où le temps suspend son vol incessant. Un lieu où nos âmes peuvent respirer profondément l'air pur de la présence divine. C'est une invitation à ouvrir nos esprits et nos cœurs. Une offrande de nos premières pensées au Créateur de toutes choses. Nous venons chercher refuge, force et inspiration pour la journée qui s'annonce. Que cette prière matinale, tissée des promesses du psaume 115, soit notre ancre. Qu'elle soit notre bouclier et la source de notre espérance renouvelée. Ô Père éternel, souverain des cieux et maître de l'univers, nous nous présentons devant ton trône de grâce en ce matin naissant. Nous invoquons ta présence glorieuse et ta puissance infinie. Nous ne venons pas en notre propre nom. Nous ne nous appuyons pas sur nos mérites fragiles. Nous venons au nom de ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin. Fais taire en nous le tumulte des pensées vaines. Apaise les tempêtes de nos cœurs inquiets. Nous nous plaçons sous l'abri du Très-Haut. Nous reposons à l'ombre du Tout-Puissant. Car tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous nous confions entièrement. Comme le psalmiste l'a proclamé avec une foi inébranlable, nous déclarons: non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité, tiré du psaume 115, verset 1. Que cette vérité soit le fondement de notre prière. Que toute notre existence soit un témoignage de ta grandeur. Les nations demandent: où donc est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Les idoles des hommes sont d'argent et d'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ne peuvent ni voir, ni entendre, ni sauver. Mais toi, tu es le Dieu vivant et vrai. Tu es le secours et le bouclier de ceux qui te craignent. Viens, Seigneur, et manifeste ta présence parmi nous. En ce début de journée, nous te consacrons la première place, Seigneur. Nous choisissons de tourner nos regards vers toi avant toute autre chose. Non pas à nous la gloire, mais à ton nom seul. Dans un monde qui nous pousse à l'autopromotion constante, dans une société qui valorise l'ego et l'apparence, nous faisons le choix conscient de l'humilité. Nous reconnaissons que tout bien vient de toi. Chaque souffle dans nos poumons est un don de ta grâce. Chaque battement de notre cœur est un miracle de ta main. Chaque talent que nous possédons est un prêt de ta générosité. Nous refusons de nous attribuer le mérite de tes œuvres. Nous déposons nos couronnes à tes pieds. Que notre travail aujourd'hui ne soit pas pour notre renommée. Qu'il soit pour l'avancement de ton règne. Que nos paroles ne cherchent pas à nous élever. Qu'elles servent à magnifier ton nom glorieux. Apprends-nous à diminuer pour que tu puisses croître en nous. Fais de nous des instruments transparents de ta lumière. Que tous ceux qui nous croiseront voient non pas notre force, mais la tienne. Qu'ils ressentent non pas notre sagesse, mais la tienne. Non pas à nous, Éternel, mais à ton nom donne gloire. Nous te prions pour une protection divine contre les idoles modernes. Ces faux dieux qui réclament notre allégeance et notre temps. Le psaume les décrit si bien. Elles ont une bouche,
et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point, tiré du psaume 115, verset 5. Aujourd'hui, ces idoles prennent des formes subtiles et séduisantes. L'idole de la richesse, qui promet la sécurité mais apporte l'inquiétude. L'idole de la carrière, qui promet l'accomplissement mais dévore nos vies. L'idole de la technologie, qui promet la connexion mais engendre la solitude. L'idole de l'approbation des autres, qui promet la valeur mais nous rend esclaves. Seigneur, garde nos cœurs de ces séductions puissantes. Ouvre nos yeux pour voir leur vacuité et leur impuissance. Elles ne peuvent donner ni la paix, ni la joie, ni la vie véritable. Tu es le seul Dieu vivant, le seul qui entend nos prières, le seul qui voit nos larmes, le seul qui peut véritablement nous secourir. Sois notre seul trésor, notre seule ambition, notre seule passion. Que notre confiance ne repose sur rien de moins que ta fidélité immuable. Nous proclamons que tu es notre secours et notre bouclier. Toi, maison d'Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier, tiré du psaume 115, verset 9. Ce matin, nous nous revêtons de cette vérité comme d'une armure. Face aux défis qui nous attendent dans cette journée, tu es notre secours. Face aux attaques de l'ennemi, visibles et invisibles, tu es notre bouclier. Protège nos pensées du doute et du mensonge. Garde nos cœurs de la peur et de l'anxiété. Place une haie de protection autour de nos familles et de nos foyers. Que ta main puissante nous couvre et nous défende. Lorsque nous nous sentirons faibles, sois notre force. Lorsque nous serons désemparés, sois notre guide. Lorsque le chemin semblera obscur, sois notre lumière. Nous ne marchons pas seuls. Tu marches avec nous, devant nous, derrière nous et à nos côtés. Ton bouclier divin dévie les flèches enflammées du malin. Ton secours infaillible nous relève lorsque nous trébuchons. Nous nous confions en toi de tout notre cœur. Nous ne nous appuyons pas sur notre propre intelligence. Seigneur, nous implorons ta bénédiction sur nous aujourd'hui. Le psalmiste déclare avec une confiance absolue: l'Éternel se souvient de nous, il bénira, tiré du psaume 115, verset 12. Nous nous accrochons à cette promesse comme à une ancre solide. Tu te souviens de nous. Tu connais notre nom. Tu connais le nombre de cheveux sur notre tête. Tu connais nos besoins avant même que nous les exprimions. Tu n'es pas un Dieu lointain et indifférent. Tu es un Père aimant et attentif. Ta mémoire est un gage de ta fidélité. Tu te souviens de tes alliances et de tes promesses. Alors, nous te le demandons, bénis-nous. Bénis notre esprit avec la clarté et la sagesse. Bénis notre corps avec la santé et la vitalité. Bénis notre âme avec la paix et la joie. Bénis le travail de nos mains pour qu'il soit fructueux. Bénis nos relations pour qu'elles soient harmonieuses. Que ta bénédiction ne soit pas seulement pour nous. Qu'elle déborde de nos vies pour toucher ceux qui nous entourent. Fais de nous des canaux de ta grâce, des porteurs de ta lumière dans un monde qui en a tant besoin. Ta parole nous assure que tu bénis les petits avec les grands, tirés du psaume 115, verset 13. Cette promesse remplit nos cœurs d'une profonde gratitude. Dans ton royaume, il n'y a pas de favoritisme. Tu n'es pas impressionné par les titres ou les statuts sociaux. Tu ne regardes pas à la richesse ou au pouvoir. Tu regardes au cœur humble et contrit. Ce matin, nous prions pour les petits parmi nous.
ceux qui se sentent insignifiants, oubliés, sans voix, les malades, les endeuillés, les opprimés, ceux qui luttent en silence, loin des regards. Souviens-toi d'eux, Seigneur. Sois leur force et leur consolation. Nous prions aussi pour les grands, ceux qui portent de lourdes responsabilités, les dirigeants, les décideurs, les influenceurs. Accorde-leur ta sagesse pour gouverner avec justice. Donne-leur l'humilité pour servir plutôt que d'être servis. Que ta bénédiction unisse les générations, qu'elle rassemble les peuples et les cultures. Montre-nous comment aimer et honorer chaque personne, car chacun est créé à ton image et est précieux à tes yeux. Nous te demandons la victoire sur les forteresses de la peur. L'anxiété est une ombre qui plane sur notre époque. Elle murmure des mensonges à nos oreilles. Elle paralyse nos initiatives et vole notre joie. Mais nous refusons de lui céder du terrain aujourd'hui. Ta parole déclare: Dieu ne nous a pas donné un esprit de timidité, mais de force, d'amour et de sagesse, tiré de la 2e épître à Timothée, chapitre 1, verset 7. Nous choisissons de nous appuyer sur cette vérité. Remplis-nous de ton esprit de force pour affronter les défis. Remplis-nous de ton esprit d'amour pour vaincre la haine et la division. Remplis-nous de ton esprit de sagesse pour prendre de bonnes décisions. Là où la peur nous dit « tu ne peux pas », ta grâce nous dit « je peux tout par celui qui me fortifie ». Là où l'anxiété nous présente le pire des scénarios, ta souveraineté nous rappelle que tu tiens notre avenir dans ta main. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées. Nous te prions pour le miracle de la provision divine. Dans un monde marqué par l'incertitude économique et la précarité, nous nous tournons vers toi, notre Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu as nourri des millions de personnes dans le désert. Tu as multiplié quelques pains et quelques poissons. Tu habilles les lits des champs avec splendeur. À combien plus forte raison prendras-tu soin de nous, tes enfants? Délivre-nous de l'esprit de manque et de l'inquiétude pour le lendemain. Apprends-nous à chercher premièrement ton royaume et ta justice. Nous avons confiance que toutes ces choses nous seront données par-dessus. Ouvre les écluses des cieux sur nos finances. Pourvois à nos besoins quotidiens, le pain sur notre table, le toit sur notre tête. Mais nous te prions aussi pour une provision spirituelle. Pourvois-nous en patience, en bonté, en maîtrise de soi. Remplis-nous de ta parole, qui est la nourriture de notre âme. Fais de nous des gens généreux, prompts à partager le peu ou le beaucoup que tu nous confies. Nous élevons vers toi une prière pour la guérison. La guérison de nos corps affaiblis par la maladie et la douleur. Toi qui es le grand médecin, nous te demandons de toucher nos corps. Là où il y a la maladie, apporte la santé. Là où il y a la souffrance, apporte le soulagement. Nous prions pour la guérison de nos âmes blessées. Les traumatismes du passé, les rejets, les trahisons, ces blessures invisibles qui saignent encore. Viens avec ton baume apaisant. Restaure ce qui a été brisé. Console ceux qui pleurent. Nous te prions aussi pour la guérison de nos esprits tourmentés. L'épuisement professionnel, la dépression, le stress chronique. Apporte le repos à nos âmes fatiguées. Renouvelle notre intelligence par ta vérité. Libère-nous des schémas de pensée destructeurs. Que ton
pouvoir de guérison coule en nous comme un fleuve. Qu'il nous restaure complètement, esprit, âme et corps. Nous croyons que par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Nous te demandons le miracle de la délivrance. Délivre-nous des chaînes qui nous entravent, les addictions qui nous tiennent captifs, les mauvaises habitudes qui sabotent notre destinée, les liens de ressentiment et d'amertume qui empoisonnent nos cœurs. Tu es venu pour proclamer la liberté aux captifs. Nous nous saisissons de cette promesse pour nos propres vies. Brise chaque joug, Seigneur. Libère-nous de l'emprise du péché. Donne-nous la force de dire non à la tentation. Remplis les vides en nous avec ta présence. Que nous ne cherchions plus de faux réconforts. Délivre-nous également des influences spirituelles négatives, des oppressions qui cherchent à nous décourager et à nous détruire. Ton nom est une tour forte où le juste trouve un refuge sûr. Nous nous plaçons sous la protection de ton sang précieux. Que toute force des ténèbres soit repoussée loin de nous. Nous déclarons que nous sommes libres en toi. Nous te prions pour la restauration de ce que l'ennemi a volé. Le prophète Joël promet que tu rendras les années qu'ont dévoré les sauterelles tirées du livre de Joël, chapitre 2, verset 25. Nous croyons en ton pouvoir de restauration. Restaure la joie qui a été perdue dans l'épreuve. Restaure l'espérance qui a été éteinte par la déception. Restaure la confiance qui a été brisée par la trahison. Nous prions pour la restauration des relations familiales. Là où il y a des conflits, apporte la réconciliation. Là où il y a de la distance, ramène la proximité. Guéris les cœurs blessés et enseigne-nous à pardonner. Nous prions pour la restauration de nos rêves et de nos visions. Ces projets que tu avais placés sur nos cœurs, mais que nous avons abandonnés. Ravive la flamme, Seigneur. Ouvre de nouvelles portes. Transforme nos échecs passés en tremplin pour l'avenir. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Donne-nous la force de te louer en toutes circonstances. Le psaume 115 se termine par une déclaration puissante. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais, tiré du psaume 115, versets 10 à 7 et 10 à 8. La louange est l'arme la plus puissante des vivants. C'est notre réponse à ta bonté. C'est notre déclaration de foi au milieu de la tempête. Apprends-nous à te louer non seulement quand tout va bien, mais aussi quand le chemin est difficile et la nuit est sombre. Que notre première réaction face à l'épreuve ne soit pas la plainte. Qu'elle soit un chant de reconnaissance. Car même dans la difficulté, tu restes bon. Ta fidélité ne change jamais. Que la louange soit continuellement sur nos lèvres. Qu'elle soit la mélodie de nos cœurs tout au long de cette journée. Fais de nous un peuple qui te célèbre avec joie. Un peuple dont la vie même est un hymne à ta gloire. Nous te consacrons notre travail et nos activités de ce jour. Que ta faveur nous accompagne dans tout ce que nous entreprendrons. Dans nos bureaux, nos ateliers, nos écoles, nos foyers, que ta présence fasse la différence. Donne-nous l'excellence dans nos tâches. Non pour notre propre gloire, mais pour refléter ton caractère. Donne-nous de l'intégrité dans nos affaires. Que nous soyons des exemples de droiture et d'honnêteté. Donne-nous de la créativité pour trouver des solutions innovantes. Que nous soyons des agents de progrès et de bien.
Donne-nous de la compassion pour nos collègues et nos clients. Que nous traitions les autres comme nous aimerions être traités. Ouvre des portes d'opportunités que nul ne pourra fermer. Protège-nous des pièges et des complots. Que notre travail ne soit pas une corvée pénible, mais une occasion de te servir et d'être une bénédiction. Que ton règne vienne et que ta volonté soit faite dans notre vie professionnelle comme au ciel. Nous te prions pour la victoire sur le cynisme et le désespoir. Notre monde est souvent rempli de mauvaises nouvelles. Les guerres, les injustices, les catastrophes. Il est facile de se laisser submerger par un sentiment d'impuissance. Mais tu es le Dieu de l'espérance. Tu es capable de changer les situations les plus sombres. Garde nos cœurs du poison du cynisme. Empêche-nous de devenir durs et insensibles. Renouvelle en nous un esprit d'espérance active. Une espérance qui ne se contente pas d'attendre passivement, mais une espérance qui prie, qui agit, qui aime. Montre-nous comment être des artisans de paix dans nos cercles d'influence. Comment être des porteurs de lumière dans les ténèbres. Utilise nos mains, nos pieds, nos voix pour apporter ton amour. Que nous ne soyons pas de ceux qui maudissent l'obscurité, mais de ceux qui allument une bougie. Que notre foi en ta victoire finale sur le mal soit notre moteur. Accorde-nous la sagesse divine pour naviguer cette journée. La vie est complexe, pleine de choix et de décisions. Nous confessons que nous n'avons pas en nous-mêmes la sagesse nécessaire. Nous avons besoin de ton conseil à chaque instant. Comme le dit l'apôtre Jacques, « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche tiré de l'épître de Jacques, chapitre 1, verset 5. Nous te la demandons humblement ce matin. Sagesse pour gérer notre temps et nos priorités. Sagesse pour éduquer nos enfants avec amour et fermeté. Sagesse pour communiquer avec notre conjoint avec grâce. Sagesse pour gérer nos finances avec prudence. Sagesse pour savoir quand parler et quand nous taire. Que ton Esprit Saint soit notre guide constant. Qu'il nous éclaire et nous dirige dans toutes nos voies. Préserve-nous des décisions impulsives et des erreurs de jugement. Que chaque pas que nous faisons aujourd'hui soit aligné sur ta volonté parfaite. Enfin, Père, nous te prions pour un miracle d'amour. Un amour qui reflète le tien. Un amour qui est patient et plein de bonté. Un amour qui n'est point envieux et ne se vante point. Apprends-nous à aimer nos proches de manière inconditionnelle. Aide-nous à pardonner ceux qui nous ont offensés. Brise en nous l'orgueil qui nous empêche de demander pardon. Nous te prions aussi pour un amour pour les perdus. Pour ceux qui ne te connaissent pas encore. Mets sur notre cœur un fardeau pour leurs âmes. Ouvre des occasions de partager ta bonne nouvelle. Donne-nous les mots justes, remplis de grâce et de vérité. Que notre vie soit le sermon le plus éloquent. Que les gens voient notre amour les uns pour les autres. Et qu'ils reconnaissent ainsi que nous sommes tes disciples. Que ton amour coule à travers nous. Pour guérir, pour restaurer, pour attirer tous les cœurs à toi. Car c'est là le plus grand des miracles. Comment ces vérités éternelles peuvent-elles transformer cette journée ordinaire? En faisant confiance à Dieu comme notre bouclier. Cela signifie ne pas céder à la panique face à une nouvelle déstabilisante. C'est respirer profondément et se rappeler que nous ne sommes pas seuls. En cherchant la gloire de son nom avant la nôtre,
Cela se traduit par le fait de laisser un collègue prendre le crédit pour un travail d'équipe, ou de célébrer le succès d'un autre sans jalousie. Recevoir sa bénédiction pour les petits et les grands nous pousse à l'action. C'est prendre le temps d'écouter la personne que tout le monde ignore. C'est prier pour nos dirigeants même lorsque nous sommes en désaccord avec eux. Demander la délivrance des idoles modernes, c'est un choix concret. C'est choisir de poser son téléphone pendant le repas de famille. C'est décider de ne pas faire cet achat impulsif pour combler un vide. Chaque prière est un plan d'action pour vivre différemment aujourd'hui. Ô Dieu de grâce et de vérité, nous rassemblons maintenant toutes nos requêtes. Nous les déposons avec confiance aux pieds de ton trône. Nous avons prié pour la protection, la victoire et le miracle divin. Nous ne nous appuyons pas sur la force de nos mots. Nous nous appuyons sur la puissance de ton nom et la fidélité de tes promesses. Nous croyons que tu as entendu chaque mot murmuré dans le secret de nos cœurs. Nous choisissons la foi plutôt que la peur. Nous choisissons la confiance plutôt que le doute. Nous choisissons l'espérance plutôt que le désespoir. Merci parce que tu es un Dieu qui agit. Tu es déjà à l'œuvre dans nos vies et dans nos situations. Nous nous attendons à voir ta main bouger en notre faveur. Nous te remettons cette journée avec ses joies et ses défis. Prends le contrôle de chaque instant, de chaque conversation, de chaque décision. Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, le Père, le Fils et le Saint-Esprit descendent sur vous et demeurent avec vous. Qu'il vous entoure de sa protection comme un rempart infranchissable. Qu'il vous accorde la victoire sur chaque épreuve et chaque tentation. Qu'il manifeste sa puissance par des miracles et des signes dans votre vie. Que sa paix, qui surpasse toute compréhension, garde vos cœurs et vos esprits. Qu'il vous remplisse d'une joie inébranlable et d'une espérance vivante. Que sa faveur vous précède et vous suive en tout lieu. Et que sa gloire resplendisse dans chaque moment de ce jour. Amen.